After you, Jonathan. Please be seated. Thank you. Le tu te fai toa na la sa. Sulu ia yulutila maulula. Le soifua fa babau. Wa e a pepele le tunu ilo maoki. Au mai le sauna ile lo fa fana ya. Ina ua le tangata soifua. Na faye lo lava manto isa. Le fanguna le saola ni ma. Failo le mata no fie o le tua. Ua usu papa ofo. Angonga papa umi. Ua olele wonofo ia sua maololo. Le aso wa toto titele, wa tai titele. Wa mata tawalitia, wa mata tamali. Le tuwae le whawai papa o Samoa. Whawhetai lo lofa. O paia mama pue o le malai o le whautunga tangi Samoa. E iei o mantu tau finga. Ole ata oto. Sau si taibi, o na malele leo le fionga i le mamalu le malo. E anga tonu wai le paia mau lunga o le whamoe moe o le tunu. E whairu mantu leo mo whonga anga o le fionga i le taitai o le malo. Le fionga i tamaitai pālemia. Mātu te whātalo whātu, mo mātu whapeatu, sau te maia. Le paia mawalunga o le mautele o Samoa. A whiwhia mai matala mai ao. Neu o tātou poto i Tiafau nei, mo le whaamanatuina o le ono sfurutu sana, o le malo ono sfurutasi sana, o le malo tutoatasi o Samoa. Greetings and welcome to the official ceremony for the celebration of 61 years of Samoa's independence. A very warm welcome to our esteemed guests from the Pacific. We thank you for gracing us. E ia te ule abatele, o te whaleo inai le whasilasilanga whalao i tele, mai lana fionga i le ao malo le malo, fionga tui malali whanau vale to a sulawi le lua, e alo i ai le whamanatuina o le onos furutasi tausanga o le malo tutoatasi o Samoa ma o te whaleoina i le ngana Samoa ma le ngana Peritania. E le suafapai o Yesu Keriso le ona le malosi malava le alofa e whapapau ona le pule ao le lalulangi e iai pele ai le tua na o ia e a fio i meo malava, ma le pulenga e whaonga ina e tangata o Samoa, e to tonu o ona tua oi whasinomia, ma i ana tu la fono o se tofi e tu whasolo. Ona ua whaalia e te itai o Samoa, le tatau ona vea Samoa malo tutoatasi, e whaamai ina i lunga o le tanitununga, maumawaa, whakirisiano, ma ana tu ma ana nuu. Mau tu mau le whawai o le malo tutoatasi o Samoa o le atunu Kirisiano e whawai le tu o le tuma, le tu o le alo, le tu o le ngāng pia. Ona o le whono whawai e ave masui o tangata o Samoa na tali ina ma whamawania i le whamai o le malo tutoatasi o Samoa i le asulua sifuru le o ketopa a whei bisalau ono sifuru. Ona o le nei whawai na tali ina i tangata anu uma o Samoa
e se sili na fatuina ma fa maonia i le palota lau tele sa fai i la soiva me a fai se la ono tasi e i lantou wa lua sfurutasi tausanga masi atu o lo lantou soifua. Ona sa whaamutaina le whunutele malo whatasi la sifito iulai a fai se la ono sfurutasi le whengai o le tausia o Samoa i lala o le vaai ngā malo o whatasi ma sa amata whamaluina le neitulanga i le aso mua o Januari a fai se la ono lua. Ona sa maarilia tanga tanu uma o Samoa e whatau waina wharatula whono lo lantou whapae i le aso mua o Januari a fai se la ono lua ma ona ua tala whengai o na whamantuina i le tūlanga e siri le nei whamanatunga o le melea o a ua tui ma le lifano va le toa sola uvi le lua a o le malo e tusai ma ia inga o le mae nga lua sipurutolu puikutasi o le whamai o le malo tutoatasi o Samoa o te whasile sila alo ia tuai nei le whamanatuina o le ono sipurutasi tausanga o le malo tutoatasi o Samoa i le nei aso tofi mua yuni lua afe lua tolu. Whai ei lalo o lana saininga man whamau whailonga Samoa i le nei la maso. Saininga tui malele i whanau vale tua sura vile lua. A o mamalu o le manu. E na hoi